Ja, vidi vestice, vidi vestice. Seka moja, ajmo, bježi, suvci, bježi, zeleno je. Ja, vidi more je probor, more su koke. Evo mora, evo kanala, evo centar Kopenhagena, evo nas, grupe gas. Ja kaptu stavio u Đokovićevu. Ajde, zeleno je. Ja, dobro, ajde ti mene malo snimi, da pričuvaj malo kamera. Da snimi jakna. Dobra, moja seko. Ovdje rade metro. Gužare. Hoćeš da prođeš ovdje da vidiš šta ima u ovoj božićnjoj trgovini. Evo nas u centru Kopenhagena. Vidjet ćemo.